jakong tangklong, kachethang klong, ba kachari ponbom a government atum abang, BJP atum along nelitum a-manifesto abang non anta manifesto pen alangtum aka-campaign abang ave. Lasi haidet lote Karbi Anglong along kopilo kapachingthurpo, lapen Karbi Anglong along kopisi keklem ponji ma labangso akemang along abang kethek ponlong ta ave. Lapusi election campaign along abang ke manifesto, rat aphan akechak, rat aphan akethir ateng pensi alangtum keklem nangji, ba rat aphan haidet lote lapuson development klempi ponji pu akemang abang ketokji ave. Pulo tangte non Karbi Anglong along a-situation abang ke ilitum aphan penang an arat atum ba penang an song throk atum kachetok along, lasonsi aihak atum aning kangsamse kachepeklang ta do. Je seat kep angbong pen kadokave latum aphan, bang akhei aphan kipi pondet alamthe penang an kachetonte alam ta do. Lasonlo pulo tangte ako longle phelang ahin, longle phelang ahin sitame ilitum methang kheiso lapen methang Karbi longri along methang Karbi akhei pen badet, inglong aso akhei pen badet atum aphan sitame nonke longle ahin akagos potro patta kadokave ta bang akhei aphan, bang aso aphan ta pipon nangpo, nam ta nam long nangpo, jor ta jor long nangpo, lapen nikep ni kre-isi angbong pen masi patta tame arideng pi thei nangpo pu labangso alam campaign along, labangso election campaign along alam kepalerok abang ke ilitum ning keduk asonsi kedo. Do kacharli. Non la class 10 non result kepi, class 10 kepass ma higher secondary aningkanvang lake ilitum aphurkimo alongsi dokoklo. Kaita admission aphan ta dharna kachedun nang, methang ahem alongsi, methang kacharli along nangsi. Kacharlile osomar aphan ta, tanong te council pen, government pen isi policy si kacharlile, kacharli thekthe atum aphan ta kevan thu nangji adim, non kacharli ning ham ta keplung thuro. Kosonlo itum akhei kachingthurdun thekpo ke. Ilitum ke kedukdet arat, kedukdet a-Karbi akhei pusi Guwahati, Shillong, Mumbai ke anuttin abangphu osomar ke toidun thekthe. Methang ahem ari, methang Karbi Anglong along jongsi ke-admission un ta longle putak te konatlo ilitum ke keporhi nat kepaprang un thekpo. Lasi kevangji a-government atum sitame labang ke alanglitum aningkanvang tame bang 500, bang 100 aphan kecharli adim abang ke extension kuri si matha jokplot pen admission aphan avarsai pipon nangji abangsi itum ahin.